Абриалтын сәрін, әй достарым өлені. Әй достарым, жігіттерім, болмасқа болушы болма, қолынан келсе қыл қайыр, кістен алушы болма, жасының жүзі жәнгетті, бір көруін қаймбетті, жаманың ісі міндетті, зәрбетсе алушы болма. Жоғырға қарап оғ атпа, өзінің түйір қасына, ақысы жанына досын деп, басында қосып сырайтпа. Күндердің күні болғанда, ол жаман айғақ болар басына.